Ki ve dir, bienvenue dans TPTT, To Perdi, To Tase. Aujourd'hui, on accueille Gregory, alias D-Joke. D-Joke, c'est ça. Oi lekipaz! Aujourd'hui, on va jouer à mimer avec son. Sa ve dir nou pou ena bann papie, kot pou ena bann zafer ki nou bizin mime, me pou ena enn son indike. Get lemision, to pou konpran ki mo pe dir, parski momem, mo pankor konpran zwe la. E go. Jesus Christ. Du coup, c'est pas une poule, vu que tu veux faire son poule. C'est micro-ondes. C'est micro-ondes. Waouh! Trop fort, man! Ben non, c'est moi qui ai le point. Ah, c'est toi qui ai le point? Ben oui. Tu mimes, moi j'ai le point si je devine. C'est pas le... Allez, prochain. Ok, j'ai un point, c'est à mon tour. Tchou-tchou. Tchou-tchou. C'était ça, Tchou-tchou. Ok, enn fok, enn fok, enn fok, enn fok, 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 fok. Attends, pour moi, en fait, ça, c'était pas fuck, mais c'était fuck. Ok, on est à égalité, vas-y. On a un. Let's go. C'est une poule, c'est un canard. Mo pa kone, c'est un tracteur, c'est une fourmi. Je sais pas. Jesus Christ, kouma ou imit sa? C'était quoi? C'était aspirateur automatique robot autonome. Bon, ben, du coup, là, j'ai pas eu le point. Si tu devines ça, c'est toi qui gagne. Le jeu non logique. Nole, nole, nole. Nole, nole, hula hoop, nole. Hula hoop. Non, hula hoop. Nole, nole, nole. Baz masala, nole, roskari. Nole, nole. Blender, blender. Nole, nole, grinder. Nole. Ah, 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 nole, nole. Machine à laver. Ouais. Mais il est idiot, quoi. Il dit, mais attends, mais oui, je t'ai donné ça trop facile. Non, mais c'est moi qui gagne. Donc, c'est toi qui vas faire le gage. Bon, bah, du coup, je vais donner la victoire facile. Bah, c'est à moi de faire le gage. Hey, hey. Ben, honneur à toi, alors, pince-moi. Enn lot kouler, lot kote. Sa, li bien raze swin, man. Allez, deux derniers. Allez, allez, là pour moi. Ah oui, donc. Distance à gauche, hein. Pleurer. Bon, ben, comme si je remets la pince pour faire l'outro. Merci beaucoup, Grégory, d'avoir participé avec nous. C'était super, maintenant. On se retrouve la semaine prochaine pour un autre duo et un autre duel. Mo pe mor. Serre-moi la pince, mon ami. Hey, hey. Ah, attends. Sa, se Cheryl. Cheryl extra swaf. Me erezman ki ena Jus. Jus se enn mark ki extra idratan. To kapav aret amenn rol, fini kot. Oui, c'est vrai. Alors, chez Pop TV, kan to sponsoriz enn nou bann lemision, to gagn enn ti pib 1 minit ki to kapav plase alafin de nou bann lemision. E to kapav servi sa pou met lor to bann platform kouma enn content. Contactez-nous sur le 5 253 09 39.